shows you what they look like without water. Obviously, they're not floating, but you see the way the thing is constructed. This one is one that, if you notice, was built in 2015, and the hood, which this one is probably oriented at about 45 degrees, we find that a 33-degree angle on the hood acts even more efficiently than this one. 33 33. อันนี้ก็คือตัว White Water Unit ที่ไม่มีน้ำนะครับก็จะสังเกตได้ว่าตัวมุมองศาของตัวตะแกรงไม่ใช่ตัวที่บังคับน้ำออกไปเนี่ยนะก็จะอยู่ที่33องศานะครับเราเคยมี45องศาแต่ว่า33องศาให้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุด We wanted to put these pictures in so you understood the concept of what we're talking about when we talk about a white water unit. It is simply a giant airlift device that we have installed on the front end of the raceway right here, and that it drives water through the raceway. ครับอันนี้ก็เป็นจริงๆแล้วก็คือเป็น giant เป็นไอริฟขนาดใหญ่ที่เอามาติดตั้งไว้ก็จะทำให้มันเกิดกระแสน้ำออกมานะครับ Now I don't know whether you can see it, but right here there is a plastic baffle. It's hard to see, but that's very important to the operation of this thing. When the water is full and it's operating, it's pushing water mostly in the top part of the water column. But if we allow it to, water will come back from the raceway through this front gate back up under the unit. We don't want it to do that. That's kind of like having a heart valve problem. We want the water going one way, not partially one way. You guys understand what I'm talking about? Good. ครับในรูปนี้ก็จะเห็นสังเกตเห็นตัวพลาสติกกั้นอยู่ข้างล่างนะครับก็คือเราต้องป้องกันไม่ให้น้ำมันย้อนไหลกลับมา I think normally just put a cement knee-wall there. Well, that's what we do now. This was in 2015, but typically now we put a concrete or a concrete block knee wall there. It's somewhere between a half meter and a meter tall, and it prevents that backflow from the head end of the raceway. ครับอันนี้ก็เป็นรูปในสมัยปี 2015 ซึ่งเมื่อก่อนตอนนั้นเขาใช้พลาสติกที่ป้องกันไม่ให้น้ำมันย้อนกลับเข้ามานะครับปัจจุบันก็เราจะแนะนำให้ทำเป็นคอนกรีตขึ้นมานะครับ Okay, you can see the blower here. These are small horsepower blowers, typically 1.5 horsepower to 2.2 horsepower, depending upon whether you're on 50 hertz or 60 hertz at your location. อันนี้ตัวสีเหลืองนี่ก็จะเป็น blower นะครับก็มีขนาดเล็กนะครับประมาณ 1.5 หรือว่า 2.2 นะครับก็ขึ้นอยู่กับกระแสไฟที่เรามีนะครับ Yeah, I think this gives you a video. There we go. Okay, you can see the air and water mix coming from underneath the hood is pushing water through the raceway. It passes through the raceway, these 22-meter long cells that have the fish in them. It goes in and goes through that in about 6 minutes. So the exchange is robust. It's not, for fish, it's like child's play. If you're trying to swim against it as a human being, you will be washed down to the bottom end of the raceway. But for fish, no problem. รูปเมื่อกี้ก็จะเป็นวิดีโอถึงแสดงถึงกระแสน้ำที่เกิดจาก White Water Unit ที่ออกไปนะครับจะดูเหมือนว่ามันไม่แรงมากนะแต่จริงๆมันแรงมากนะครับแล้วก็สำหรับปลาไม่เป็นไรสำหรับคนลงไปก็อาจจะโดนกระแสน้ำลงไปทางท้ายของตัวเรสเวย์ได้ Okay, here's a little bit closer view, and I think there's another short video here. You can see it might be upside down, but if it is, it'll go big. But in this still picture, you can see the water is coming from down at the bottom of the screen, passing this direction, through this screen, and also through a second screen
that's been installed to accommodate some small fingerlings. Okay? Now you can see this thing is set up for two screens at one time. That's important. Okay, we'll talk about that a little bit more later, but let's see if this thing is upside down. Up. Good. Okay. อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งเหมือนกำลังเมตรก็มี1เซลล์30,000ก็3เซลล์นะครับอย่าสร้างมากกว่านั้นถ้าเกิดสร้างมากกว่านั้นก็จะเกิดผลเสีย I may have already said this, but I'm going to say it again. One raceway for 10,000 cubic meters. The 10,000 cubic meter water volume is the biofilter that we're using to process the waste for the raceway cell. ครับก็อยากจะเน้นอีกทีนึงคือว่า1 raceway ต่อ 10,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็ที่พื้นที่ที่เหลือนอกเซลล์เนี่ยก็จะเป็น biofilter. Okay, now in terms of yield, in this raceway, 220 cubic meters of volume, at our peak load, we can handle about 33 tons of fish, one cycle. 1 เซลล์ก็ 220 ลูกบาศก์เมตรสามารถจะมีผลผลิตได้เต็มที่ 33 ตันนะครับอันนี้ต่อ 1 เซลล์นั่นก็คือ6ไร่พื้นที่ 10,000 ลึก 1 เมตรก็จะมีได้ถึง 33 ตัน Now, as a matter of calculation, that figure is 150 kilos per cubic meter. That's what that math is right there. 33 tons is the equivalent of 150 kilos per cubic meter. ก็เกิดจากการคำนวณก็คือตัว maximum load ก็คือ 150 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ220 ลูกบาศก์เมตรก็เท่ากับ33 ตัน Now, this peak biomass typically should be only maintained for a short period of time because once you reach that, okay, it's time to sell the fish, but you will know when that is occurring or it will occur in this system because the fish are right in front of you. You can sample anytime you want. You know exactly how many there are there and how much feed you've applied, so you'll know exactly when these fish are going to be ready to market. ข้อควรระวังของระบบนี้กันก็คือว่าอย่ามีผลผลิตที่ขนาดเดียวกันในอย่างเช่นเราเลี้ยงปลาก็ลงไปพร้อมกันสมมติมี5เซลล์แล้วลงไปพร้อมกันหมดเลยอย่าทำอย่างนั้นเพราะว่ามันจะโอเวอร์โหลดนะครับแล้วก็ทำให้เกิดอันตรายซึ่งถ้าเกิดเราลงสลับกันอย่างเช่นทีละเดือนเราก็สามารถมีผลผลิตได้ตลอดเวลาแล้วก็ตัวบ่อก็จะไม่โอเวอร์โหลดNow, as I was mentioning earlier, this technology is all about what we're producing in pond without any water exchange. The only water that we add is to compensate for evaporative loss or any seepage that might be occurring. ระบบนี้ก็คือข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่มีการเปลี่ยนน้ำนะครับมีแต่การเติมน้ำจากที่มันระเหยออกไปนะครับเพราะฉะนั้นก็จะช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมด้วย Okay, another thing that you want to note is we match the blowers with the amount of air needed for the raceway. We don't just come up with any kind of blower because if you're familiar with blowers, there are hundreds of different models. Most of them are, well, some of them are more compressor types and some of them are low pressure air but large volume. This particular tool that we're using is low pressure but also very high volume using this type of blower. ข้อสำคัญอีกเครื่องมืออีกอันหนึ่งก็คือตัว blower นะครับไม่ใช่ว่า blower อันไหนก็สามารถจะเอามาใช้ได้มันจะมีข้อจำกัดของมันแล้วก็เป็น low pressure นะครับเป็นไม่ได้แบบมีความดันแรงมากแต่ว่ามีปริมาณอากาศสูง Okay, I like to teach people that for each raceway you need 3 blowers. One for the unit attached to the raceway, one for the unit that's out installed in open water, but also one that goes in your spare parts building so that if any of these fail, you can install the backup unit very quickly. ครับใน1เซลล์ก็จะต้องมีอย่างน้อย3โบเวอร์นะครับก็คืออันหนึ่งก็ติดอยู่กับเรสเวย์อีกอันหนึ่งก็อยู่กับนอกบ่อนะครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวสำรอง So that you know, these blowers are highly reliable. This is the reason that I thought it would be useful to use this because I personally have blowers that I own that have been operating 24 hours a day for more than 20 years. Same model blowers that we're talking about. So they're highly reliable too. ชนิดของ blower จะต้องreliable นะครับเพื่อสามารถเชื่อถือได้แล้วก็ทำงานอย่างเพราะว่ามันต้องใช้งานหนักมากนะครับต้องเลือกอันที่มันสามารถมีความเชื่อถือได้ Now, anybody who's used electrical equipment understands that lightning typically is not a good friend of electric motors. So when you have electrical storms, this is when you might have a problem with one of these blowers, but typically they operate very, very reliably unless you have a lightning strike that causes internal damage to the motor. ครับบ้านเราก็จะมีในเรื่องของฟ้าผ่าอะไรนะครับเพราะฉะนั้นตัว blower จะต้องสามารถที่จะผ่านพวกนี้ไปได้นะครับแต่บ้านเราผมว่าเนื่องจากว่ามีการเลี้ยงกุ้งค่อนข้างจะเราชินกับพวกนี้แล้วนะครับ Okay, as I told you earlier, we make these things as a standard unit so that they're interchangeable with each other. But the diffuser rack, as it is installed in the water, is typically minimally a half a meter above the bottom and generally a meter to a meter two below the surface of the water, depending upon the performance and type of blower you're using. คือความสำคัญของ White Water Unit เนี่ยคืออันดับแรกก็คือสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้เพราะว่าเราก็จะมีตัวอยู่นอกสามารถมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็จะมาเปลี่ยนได้แล้วก็ตัวที่ให้อากาศตัว diffuser นะครับมันจะต้องมีความสูงขึ้นมาจากผิวน้ำเนี่ย50 เซนนะครับแล้วก็1-1.2 เมตรจากระดับน้ำมันก็จะให้ฟองอากาศที่ดีที่สุดOkay, the diffusers, I'm going to show you some pictures in just a moment. The diffusers are porous tubing that are attached to the sides of a perimeter manifold. And the blower pushes air down to the perimeter manifold and it goes out the tubing as air bubbles. Now this particular tubing is designed to put out a lot of small bubbles, not micro bubbles, but small bubbles. And we're trying to reach a balance between really, really small bubbles that we get really high levels of aeration efficiency and big bubbles where we get a fair amount of water movement and push. We're trying to find a balance in between those two. ตัว diffuser นะครับก็จะเป็นทิวเป็นท่อที่ให้อากาศออกมาก็เดี๋ยวถ้าโชว์ในรูปต่อไปนะครับมันก็จะห่างกันประมาณ 6-7 เซนแล้วก็จะสร้างตัวฟองอากาศซึ่งเขาก็จะบาลานซ์ให้มีทั้งใหญ่และเล็กเพื่อจะทำให้เกิดคุณสมบัติต่างๆกันนะครับอย่างตัวเล็กก็จะให้อากาศเยอะแต่ตัวใหญ่ก็จะผลักน้ำออกไปนะครับ Now, the first ones that I started building many years ago, I didn't accommodate for being able to remove that diffuser rack so I could service the diffuser tubing. I can tell you I can't hold my breath nearly long enough to go underwater to do some of these repairs that we need to do on occasion. But now I make it where I can slide the rack out and service it above the water and slide it right back in. ครับในการทำงานต่างๆเนี่ยก็เขาตอนหลังที่เขาทำมาให้มันสามารถที่จะดึงออกมาทำงานได้หรือทำความสะอาดได้แต่ถ้าเกิดมันทำงานอยู่เราทำงานลำบากมากครับถ้าเกิดมันทำงานอยู่เนี่ยเราลงไปทำความสะอาดอะไรเงี้ยค่อนข้างจะอันตราย Now, as I mentioned a minute ago, that angle of that hood needs to be 35 degrees or thereabouts. The first ones I built were curved, but I found out you don't need that. It's just as well that they're straight, but again, on about a 35-degree angle. ตัวฮูดของ White Water Unit ที่มันเป็นมุมอย่างนี้นะครับก็จะมีมุมประมาณ 30-35 องศาแล้วก็เมื่อก่อนรุ่นก่อนมันจะเป็นตัวโค้งๆเหมือนไอตัวฮูดดูดควันบ้านเรานะครับแต่ว่าพบว่ามันไม่จำเป็นแล้วนะครับเราตั้งเป็น
แนวตรงธรรมดา Quick story, when I was working on these, it was wintertime. And outside the weather was freezing, but I needed to do some trials on these units. So I thought it'll be pretty smart if I take these over to the Auburn University swimming pool and put the unit in the water. Well, it worked really, really well, but there are people at the swimming pool that still think that guy is really, really a crazy dude. They think I'm crazy over at the Auburn pool because of this tool that I was running trials in the swimming pool. อ๋อโอเคก็เอาตัวไวท์วอเตอร์ยูนิตไปทดลองในบ่อสระว่ายน้ำนะครับ It was a joke. Okay. Now, this floating white water unit, part of a big part of the reason we're using it is to supply aerated water for the fish, but also to create that flow, which also helps us assimilate and help collect the waste. But we're trying to drive that water flow around and around the pond so that we increase the, if you understand standing crop, we increase the way we can make standing crop, and we raise what's called the carrying capacity of the pond. ด้วยระบบของไวท์วอเตอร์ยูนิตซึ่งทำให้เกิดกระแสน้ำในบ่อเนี่ยมันจะทำให้ตัว carrying capacity ของในต่อยูนิตนั้นนะต่อพื้นที่หน่วยนั้นนะสามารถมีผลผลิตได้มากขึ้น So if you're familiar with pond biology, if the water is aerobic, meaning it has plenty of oxygen in it, the breakdown of the waste in it proceeds pretty rapidly. But as this waste settles to the bottom and it gets away from highly oxygenated water, the rate of breakdown or the pace of breakdown slows down dramatically. We're trying to eliminate that completely by mixing this water top to bottom and moving it along like a river all around the pond. ในระบบของบ่อนะครับถ้าเกิดมันมีปริมาณออกซิเจนสูงเนี่ยมันก็จะสามารถตัวเบรกของเสียได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดมันตกลงไปอยู่ตรงบริเวณพื้นแล้วปริมาณออกซิเจนไม่พอเพียงก็จะเกิดปริมาณของเสียขึ้นด้วยระบบนี้ก็พยายามจะ mix ในตัวออกซิเจนทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับเพื่อที่จะให้มันมีการเบรกของเสียออกมาได้ดีที่สุด So for each one of these raceway units, we've got one unit attached to the raceway and one floating at an open pond to facilitate water mixing and moving. อันนี้ก็คือตัวไวท์วอเตอร์ยูนิตเนี่ยก็ในต่อหนึ่งเรสเวย์เนี่ยก็จะต้องมี2ไวท์วอเตอร์ยูนิตนะครับอันหนึ่งก็คืออยู่ที่ตัวเรสเวย์อีกอันหนึ่งก็อยู่ที่บ่อข้างนอก Now, you can take PVC pipe and somebody with plenty of time, and you can drill holes in PVC pipe and make a bubbling device. The problem is those bubbles are far too large for what we're talking about. So we utilize this tubing that's known and marketed as AeroTube. I wish I was smart enough to have had them give me a royalty for this many years ago when we were developing it, but I'm not that good of a businessman. But this AeroTube has a blue stripe, and guess what? There are folks around the world that make knockoffs on this tubing. ในตัวที่เครื่องตัวท่อให้อากาศนะครับก็บางคนก็อาจจะบอกว่าทำจาก PVC ได้ไหมเจาะรูแล้วก็ทำแอร์ดิขึ้นมาพบว่ามันไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับรูมันทำให้เกิดฟองอากาศที่ใหญ่เกินไปนะก็ที่ผ่านมาด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาเขาก็เลยใช้ตัว AeroTube นะครับซึ่งก็จะมีแถบสีน้ำเงินอยู่ที่ท่อนะครับ Now, as you might imagine, these diffusers have criteria where they operate most efficiently. For this particular one, what it needs is 1.3 liters of air per meter of diffuser per second. So we've done the calculations and we know how much air is needed for these diffusers. This is why
we use this 1.5 horsepower blower or the 2.2 horsepower blower to power these things. อันนี้ก็เป็นข้อที่เราจะใช้เลือกกับตัวทิวได้นะครับก็คือต้องมีปริมาณ 1.3 ลิตรต่อของอากาศเนี่ยต่อเมตรต่อวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันต่ำกว่านี้เนี่ยก็จะไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร I will tell you real quickly, there was a guy in China that was really proud. He wanted to show me his white water unit that he had built himself, and he was very proud about the diffuser tubing that he had, and he got it for a really, really low price. And so I said, well, let's operate it. So he turned on the blower, and we waited, and we waited, and we waited. And finally, I saw a little bit of air coming up, and I said, what diffuser tubing did you use? And he named the company. And I said, do you have some more? And he said, yeah. So he got a piece of it about this long. And I happened to have a piece of the real diffuser tubing we use in my book bag. And we compared them. And a really scientific test, I did a really scientific test. ก็ประสบการณ์ของดร.เจสซี่ที่ผ่านมาก็มีคนหนึ่งในประเทศจีนนะครับก็เขาสร้างตัวดิฟฟิวเซอร์ใช้ท่อเขาเองแล้วก็บอกว่าถูกมากดร.เจสซี่ก็เลยบอกว่าลองทำงานดูซิปรากฏว่ามันไม่มีอากาศออกมาเลยนะครับนั้นเขาก็เลยทดสอบโดยใช้ตัวดิฟฟิวเซอร์ของเขาที่เขาพกปกติตัวไว้มาเปรียบเทียบกัน So when we compared the two, this really highly scientific thing we did was I took 1 foot of his material, put my finger over the end and tried to blow through it, and it was like no air. And then I took mine, and it was like no problem. So his was able to produce really, really tiny bubbles, but it's only at high pressure. So it would be good for something like pure oxygen. But we don't have pure oxygen, so the diffuser tubing that he should have been using and he subsequently went to buy operated with very, very little pushback on the blower motor. So the blower motor is spending energy pushing air through the system rather than trying to defeat the diffuser. ครับก็วิธีการทดสอบเขาก็เอามาเป่านะครับเป่าแล้วปรากฏว่ามันออกน้อยมากนะอาจจะเนื่องจากว่าปริมาณแบบเล็กมากนะครับมันทำให้ไม่เหมาะสมแล้วซึ่งถ้าแบบมันออกมันเล็กเกินไปเนี่ยมันก็จะดันกลับเข้าไปในเครื่องแล้วก็ทำให้เสียตัวโอเวอร์อีกต่างหากนะครับ These blowers are called regenerative blowers. Regenerative blowers. And they operate very efficiently as long as the bearings are okay. If you hear them when you start one of these blowers, it has a particular pitch of whine. Y'all know what I'm talking about, I'm sure. If it's whining like, and that's the normal whine. If it's going, you know the bearings are having a problem, right? ครับชนิดของโบรเวอร์เนี่ยก็มีส่วนสำคัญมากนะครับว่าเราต้องดูให้ดีนะครับถ้าเกิดมีเสียงที่มันรันแบบปกตินะมันก็จะรันแบบอย่างที่เขาทำเสียงเมื่อกี้นะครับแต่ถ้าเกิดมันตัวลูกปืนมันมีปัญหาเนี่ยเราก็จะต้องทำการเปลี่ยน So on occasion, especially if you hear something that's ordinarily different from ordinary, but on occasion, even so, check the amp use of the blower. Check the electrical use and record it. So because every motor is a little bit different. So if it's normally using 7.2 amps, and all of a sudden it's using 8.2 amps, you may not hear the difference, but I guarantee the motor knows the difference. And whenever that starts to occur, you need to address the bearing issue. ครับในสเปคของตัวโบรเวอร์นี่ก็สำคัญมากนะครับเราจะต้องดูว่ามันใช้ไฟ
หรือว่าใช้มีสเปคยังไงบ้างก็ต้องใช้ตามนั้นถ้าเกิดไปใช้ผิดมันก็จะทำให้เกิดความเสียหายของในโบเวอร์นั้นด้วย Okay, I put this picture in here. You can see this gentleman has his blowers inside of a nice concrete shed. This happens to be in China. You can see the blowers are putting air into this tube right here. So what's wrong with the picture? ในรูปนี้ก็คือเป็นรูปที่ในประเทศจีนนะครับเป็นติดตั้งโบเวอร์อยู่ในโรงเก็บอย่างดีแล้วก็มีท่อออกจากโบเวอร์ต่อเข้ากับท่อส่งอีกอันหนึ่งนะครับทางดร.เจสซี่ก็ถามว่ารูปนี้เนี่ยมันมีสิ่งผิดปกติอะไร There is something wrong there, and he found out he didn't know what was wrong, but when I walked up, I could tell exactly what it was, and it's simply that these are blowers, not compressors. So when he pushed air out of a 3-inch pipe, and he has 1, 2, 3, 4, and another one right here, 5 blowers all into this one small pipe, it was like, again, like the blowers couldn't perform because the tubing was too small. ครับสิ่งที่ผิดปกติในรูปนี้ก็คือตัวโบเวอร์เนี่ยมันเป็นแอร์โบเวอร์ไม่ใช่คอมเพรสเซอร์นะตัวที่ต่อเข้าไปในท่อเนี่ยมันต่อเข้าไปใน4ตัวแล้วพอเปิดพร้อมกันมันก็จะเกิดอาการอั้นนะครับแล้วก็ขนาดของท่อด้วยที่มันไม่เหมาะสม So now he has a single tube that fills up that whole trough. I want to say it's about 30 centimeters in diameter. ครับหลังจากที่ดร.เจสซี่เข้าไปพบแล้วก็แนะนำให้เขาเปลี่ยนเป็นท่อขนาดประมาณ30เซนมันก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ So remember, these are high volume, low pressure tools that operate very efficiently if we let them. ครับก็จะต้องเป็นไม่มีความดันนะครับเป็น low pressure แล้วก็มีปริมาณของอากาศสูง Okay, this is a SketchUp image of one of these units. You can see the diffusers underneath the hood here. I'm going to show you some more pictures. But you can see this one is designed to release these little latches right here and slide the diffuser rack right out so you can service it. อันนี้ก็เป็นดีไซน์ของตัว Vibrator Unit นะครับเป็นรูปแบบที่เขียนขึ้นจะสังเกตได้ว่าข้างหลังตรงข้างล่างที่ท่ออยู่นะครับก็จะมีตัวน็อตที่กันเอาไว้เราสามารถที่จะคลายน็อตตัวนี้แล้วก็ดึงออกมาทำความสะอาดได้ Okay, now this is kind of just a basic system. You don't see the floats here, you don't see the blower or anything, but you see the unit. And one thing that you might see is the diffuser tubes are oriented in the same way the water flows. The water flows this way, and the diffuser tubes are oriented in the same direction. It doesn't sound like much, but if the diffusers are oriented this way, the water movement slows down significantly. สิ่งที่ดร.เจสซี่บอกอย่างนึงก็คือตัวท่อมันนะครับก็ควรจะไปในทิศทางเดียวกับกระแสน้ำถ้าเกิดไปอยู่ขวางกระแสน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้กระแสน้ำมันลดลงอย่างเห็นได้ชัด Okay, here's another image of the same tool. Remember what I told you about the diffuser, the rack, the hood here. This is too steep of an angle. This is 45 degrees. It needs to be about 33 degrees, 35 degrees. ครับอันนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งของ Water Unit นะฮะรูปนี้อาจจะเป็นประมาณ 45 องศาแต่จริงๆแล้วที่เหมาะสมที่ทางดร.เจสซี่แนะนำคือ 30 ถึง 35 องศา Okay, remember I said these diffuser tubes are installed close together. Remember the water is flowing in the direction of the tubing, but this is the tubing type that I'm talking about now. Just for reference, from here to here is actually about 1 meter. This looks like it's about 3 meters, but it's only about 1 meter. อันนี้ก็เป็นรูปที่เราผ่าออกมาให้ดูนะครับก็จะเห็นท่อที่วางห่างกันตะกี้ที่บอกก็คือประมาณ 6-7 เซนแล้วก็มีความยาวประมาณ1 เมตรนะในรูปนี้อาจจะทำ
รูปมันทำให้ดูสัดส่วนผิดไปนิดนึงแต่จริงๆแล้วท่อเนี่ยประมาณยาว1 เมตร Okay, the other thing you notice about this, because I was so smart, I made this into one unit. So now I've gotten smarter